A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeiz Jiem En orqc, laengz zingh Tin-Hungh bun qangx mbuo juangc jienv yiem naaiv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv hnyangx 2024 mbuo aengx nitv fatv jienv daaih taux Christmas. Mbuo hnamv kaux Christmas maaih ziex dauh hnamv taux zingh nyeic. Christmas mbuo hnamv taux zorng nzueic nyei jauv ndiangx, fai ziex dauh hnamv taux Santa Claus, fai hnamv taux camv nyungc nyei eix leiz. Naaiv deix yietc zungv se benx hnangv njien-youh orn-lorqc zoux cuotv daaih nyei jauv. Mv baac naaiv deix yietc zungv nyei jauv se maiv zeiz Christmas nyei zien domh eix leiz. Weic naaiv ninh nyei zien domh eix leiz se benx dongh lungh ndiev mienh duqv zipv kuv fienx, duqv Yesu cuotv seix naaiv baamh gen, dongh benx njien-youh orn-lorqc haic nyei qangx. Maiv maaih haaix norm qangx ndongc Christmas nyei qangx njien-youh orn-lorqc. Weic naaiv Christmas se dongh Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen nyei hnoi. Tin-Hungh dongh benx Tin-Hungh cuotv seix benx baamh mienh weic njoux lungh ndiev mienh yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv, naaiv norm hnoi se daaih benx njien-youh orn-lorqc haic nyei hnoi. Mv baac ih zanc oix bun mbuo lomh nzoih mangc taux ninh nyei domh eix leiz, bun mbuo oix mangc taux dongh Christmas yiem Ging-Sou gorngv taux nyei se hnangv haaix nor. Oix bun mbuo mangc taux dong bung daaih nyei domh fin-saeng. Naaiv deix domh fin-saeng yiem dong bung daaih lorz Christmas nyei eix leiz. Ninh mbuo maiv zeiz Yiutai Mienh. Ninh mbuo mv zeiz Yiutai Mienh, mv baac ninh mbuo yiem dong bung daaih nyei Janx. Ninh mbuo dongh benx samx hleix nyei domh fin-saeng. Ninh mbuo samx buatc hleix cuotv daaih. Naaiv norm hleix se Tin-Hungh nyei hleix, benx lengc jeiv njang haic nyei hleix. Dongh ninh mbuo samx hleix nyei ziangh hoc ninh mbuo maiv buatc jiex naaiv norm hleix, maiv buatc jiex haaix nyungc hleix ndongc naaiv norm hleix njang. Naaiv norm hleix se benx yietc norm domh hleix, domh njang haic nyei hleix, maaih njang-laangc haic nyei hleix, dongh bun ninh mbuo zieqv duqv nuqv jienv, bun ninh mbuo mengh baeqc gorngv naaiv se Tin-Hungh biux mengh cuotv daaih nyei hleix, dongh benx haaix nor, Yiutai Mienh nyei hungh cuotv seix nyei hnoi, cuotv seix nyei hleix. Weic naaiv ninh mbuo daaih weic oix buatc, oix mangc naaiv dauh gu'nguaaz. Peix fuc haic oc. Naaiv se benx Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Maiv gunv naaiv deix maiv zeiz Yiutai Mienh, benx Janx, mv baac ninh mbuo daaih oix buatc, oix mangc, oix hiuv duqv naaiv dauh gu'nguaaz, dongh cuotv seix yiem Christmas nyei hnoi, dongh mbuo heuc Yesu Giduc cuotv seix nyei hnoi. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi Matv^taai Sou. Matv^taai Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux 12 yiemc. Matv^taai Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux 12 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, doix zuqc Helotv zoux hungh diex, nqa'haav maaih deix samx hleix nyei domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh naaic gaax, Cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix waac, ninh ziouc hnyouv maiv henh yietc deix. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh yietc zungv yaac hnyouv maiv henh nzengc. Helotv ziouc heuc Yiutai Mienh nyei zuangx sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daaih nzoih yiem zunv ziouc naaic ninh mbuo, Zoux Giduc wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? Ninh mbuo dau, Yiem Yu^ndie Saengv Mbetc^le^hem Mungv, weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv nor fiev, Yu^ndaa Deic-Bung, Mbetc^le^hem Mungv aah! Yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh meih maiv zeiz gauh faix jiex, weic zuqc maaih dauh domh jien oix yiem meih naaic cuotv daaih dorh yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Helotv ziouc heuc wuov deix samx hleix nyei domh fin-saeng daaih, bingx jienv longx-longx nyei naaic gaax, wuov norm hleix ziangh haaix cuotv daaih. Naaic liuz, Helotv ziouc mbuox ninh mbuo mingh Mbetc^le^hem Mungv. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv. Lorz buatc, nzuonx daaih mbuox yie, yie ziouc haih mingh baaix ninh. Muangx hungh diex gorngv liuz, wuov deix domh fin-saeng ziouc cuotv jauv mi'aqv. Zinh ndaangc yiem dong bung daaih cuotv jauv wuov norm hleix mingh ndaangc ninh mbuo, mingh taux fu'jueiv yiem wuov norm dorngx gu'nguaaic ziouc dingh jienv wuov. Domh fin-saeng buatc wuov norm hleix ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Bieqc biauv mingh, buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih fongc horc bun ninh. Maaih jiem caux i nyungc ndaang nyei ndiangx-zung, heuc mu^yor caux faan^gen^sen. Tin-Hungh mbuox mbeix mbuox wuov deix domh fin-saeng, maiv dungx nzuonx Helotv wuov. Ninh mbuo ziouc yangh ganh diuh jauv nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung. Bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex nyei tin-dorngh Diex, ceng Ziouv taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh dingc daaih bun Ziouv Yesu cuotv seix naaiv baamh gen, weic njoux yie mbuo lungh ndiev mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei domh fin-saeng, tengx porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz. Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv dorh yie zunh cuotv Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei kuv fienx bun mienh muoz-doic ih hnoi duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo duqv zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, bun ninh mbuo za'gengh duqv mbenc Yesu cuotv seix nyei zipv, bun ninh mbuo za'gengh maaih Ziouv nyei njien-youh orn-lorqc, weic zuqc ninh mbuo duqv zoix yungz daaih. O Ziouv Tin-Hungh aac, bun naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz dongz yie mbuo hnyouv, bun dongh maiv sienx nyei duqv koi hnyouv daaih sienx Ziouv Yesu. Sienx liuz nyei mienh bun ninh mbuo haih jorm hnyouv, sienx wuonv jienv mingh. Ziouv aac, tov meih longc naaiv deix Ging-Sou njaaux dorh yie mbuo oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh dorh yie caux muangx nyei yietc zungv mienh muoz-doic haih mengh baeqc, yaac haih gan longx Ziouv Tin-Hungh, haih hlo faaux yiem sienx fim, haih souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh Ging-Sou nyei waac, taux Ziouv Yesu aengx daaih. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei Ging-Sou se lengc jeiv nyei gorngv taux zien kuv fienx, gorngv taux Christmas nyei eix leiz. Mienh muoz-doic aac, Christmas nyei ziangh hoc dongh yiem Ging-Sou nyei wuov camv. Naaiv camv se benx dongh juangv nyei camv. Lungh ndiev baeqc fingx maiv haiz Ziouv, maiv hiuv duqv Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh. I^saa^laa^en Mienh leih go Tin-Hungh, maiv haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac lauh aqv. Yiem loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac 400 hnyangx lungh ndiev, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh maiv gorngv haaix nyungc. Maiv duqv haiz Ziouv kuinx nyei waac, maiv duqv haiz Ging-Sou njaaux nyei jauv. 400 hnyangx ga'ndiev lungh ndiev, Ziouv Yesu aengx cuotv daaih, fai cuotv seix yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Weic naaiv cingx daaih bun mienh maaih lamh hnamv, hnangv benx norm domh njang, hnangv benx norm domh hleix, ziux bieqc hmuangx nyei dorngx, ziux bieqc dongh maaih lamh hnamv nyei mienh nyei maengc, ziux bieqc dongh hmuangx haic nyei dorngx, hmuangx haic nyei ziangh hoc duqv buatc Tin-Hungh nyei njang, duqv buatc domh njang yiem Tin-Hungh daaih, bun mienh maaih lamh hnamv maaih yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv mbuo buatc taux samx leiz nyei domh fin-saeng. Naaiv deix domh fin-saeng maiv zeiz Yiutai Mienh, mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv norm hleix se benx dongh maaih maengc nyei hleix, fai benx dongh bun mienh maaih lamh hnamv, lengc jeiv se benx njoux en nyei hleix, fai dongh benx yietc dauh dongh benx Yiutai Mienh nyei hungh oix cuotv seix, naaic se Ziouv Giduc. Ninh mbuo zimh lorz oix duqv buatc, oix duqv mangc naaiv dauh gu'nguaaz. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv fai Christmas, oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv taux dong bung daaih nyei domh fin-saeng nyei nyungc zeiv. Ninh mbuo hnangv haaix nor mbenc Christmas, fai hnangv haaix nor jangx taux Yesu cuotv seix nyei zipv. Da'yietv, ninh mbuo maaih hnyouv lorz zien Christmas nyei eix leiz. Da'nyeic, lorz buatc daaih ninh mbuo baaix zien Christmas wuov dauh Ziouv. Da'faam, ninh mbuo baaix liuz, ninh mbuo zorqv ninh mbuo mbenc daaih nyei zingh nyeic fongc horc bun wuov dauh Ziouv, se Ziouv Giduc, naaiv dauh gu'nguaaz. Fongc horc ziangx liuz, ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo tiuv jauv, tiuv maengc, tiuv yangh ganh diuh jauv, maiv yangh loz-jauv nzuonx, ninh mbuo yangh siang-jauv. Yiem da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, doix zuqc Helotv Hungh diex gunv nyei lungh ndiev. Liuz maaih deix samx hleix nyei fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh mbuo lorz Yesu daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh oix hiuv duqv naaiv dauh Giduc, Yesu cuotv seix yiem haaix, yiem haaix norm mungv. Liuz Helotv ziouc hnangv nor heuc ninh mbuo daaih. Ging-Sou gorngv yiem da'cietv, Helotv ziouc heuc wuov deix samx hleix nyei domh fin-saeng daaih bingx jienv longx-longx nyei naaic gaax wuov deix, wuov norm hleix ziangh haaix cuotv daaih. Weic haaix diuc? Weic Helotv naaic oix hiuv duqv haaix norm ziangh hoc cuotv, weic Helotv oix mingh haaix nor, mingh lorz fai, oix mingh baaix fai? Maiv zeiz oc. Helotv hnamv daav za'eix oix daix, mv zeiz oix baaix. Ninh ziouc mbuox deix samx hleix nyei fin-saeng gorngv, Meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv lorz buatc, nzuonx daaih mbuox yie, yie ziouc mingh baaix ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv daaih Helotv hnamv fai daav nyei za'eix Tin-Hungh hiuv nyei fai? Tin-Hungh hiuv nyei oc. Tin-Hungh hiuv nzengc. Tin-Hungh hiuv nzengc Helotv hnamv nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Christmas nyei hnoi horpc zuqc benx dongh mbuo lorz Ziouv nyei hnoi, bun mbuo lorz Christmas nyei eix leiz wuov norm hnoi. Christmas nyei hnoi maiv zeiz cangx hleix, yaac maiv zeiz nauc nyitc nyei hnoi hnangv. Maiv zeiz nyanc hopv nyei hnoi. Maiv zeiz bun zingh nyeic nyei hnoi hnangv. Longc jienv jiex se dongh mbuo lorz Tin-Hungh nyei hnoi, dongh mbuo duqv lorz Ziouv Yesu. Maiv daan lorz Ziouv Yesu hnangv. Mbuo mangc taux naaiv deix dong bung daaih nyei domh fin-saeng, ninh mbuo lorz buatc Ziouv Yesu liuz, ninh mbuo yaac baaix Ziouv. Ging-Sou gorngv, da'nyeic yiemc, Cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Ninh mbuo nyei hnyouv se oix baaix naaiv dauh gu'nguaaz, oix baaix Ziouv Yesu Giduc. Mienh muoz-doic aac, naaiv hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv fai Christmas oix benx dongh mbuo baaix Giduc nyei Christmas. Mbuo maiv zaangc ganh nyungc zien. Mbuo maiv zorqv haaix nyungc daaih gauh longc jienv Giduc, gauh longc jienv naaiv dauh gu'nguaaz. Korv-fiqv haic maaih sienx Ziouv nyei mienh camv dauh mbenc Yesu cuotv seix zipv fai Christmas, mv baac maiv duqv gorngv taux Ziouv Giduc cuotv seix nyei jauv, fai maiv duqv baaix Ziouv Giduc. Camv nyungc maaih jaax-zinh maaih mengh dauh gauh longc jienv Ziouv Yesu Giduc yiem Christmas nyei ziangh hoc. Ih jaax hnoi lungh ndiev Santa Claus, dongh zorng zuqv siaam ndaauv nyei mbopv baeqc nyei, ndongc jienv muoc-siqv nyei, zuqv lui-siqv nyei wuov, geh jienv ndau wuov njaih, haih ndaix nyei njaih nyei cie, yiem lungh youh jienv mingh wuov, mingh bun ndau wuov zingh nyeic fu'jueiv, benx hnangv jangx longx nyei oc. Mv baac maaih ziex dauh hnamv taux Christmas, hnamv taux naaiv dauh ong, Christmas ong. Naaiv dauh Christmas ong maaih mengh dauh fai gauh longc jienv Ziouv Yesu Giduc mi'aqv. Yiem 11 yiemc Ging-Sou gorngv, Bieqc biauv mingh buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv. Mienh muoz-doic, dong bung daaih nyei domh fin-saeng buatc Maa^li^yaa caux fu'jueiv, mv baac ninh mbuo maiv baaix Maa^li^yaa. Ninh mbuo maiv zaangc Maa^li^yaa, mv baac zaangc fai baaix wuov dauh fu'jueiv fai gu'nguaaz. Naaic se Ziouv Yesu. Weic haaix diuc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh caux Catholic maiv fih hnangv se dongh naaiv. Catholic baaix Maa^li^yaa, daux gaux bun Maa^li^yaa. Mv baac mbuo Giduc mienh mbuo baaix gu'nguaaz, baaix Yesu, daux gaux taux Yesu. Mbuo maiv zeiz daux gaux taux Maa^li^yaa. Naaiv se mbuo sienx Ziouv nyei gorn-ndoqv. Naaiv horpc zuqc hnangv dong bung daaih nyei domh fin-saeng. Se gorngv mbuo horpc zuqc baaix Maa^li^yaa nor, Ging-Sou horpc zuqc njaaux mbuo gorngv, domh fin-saeng daaih buatc Maa^li^yaa caux wuov dauh fu'jueiv, haaix nor, horpc zuqc baaix Maa^li^yaa caux fu'jueiv. Mv baac Ging-Sou gorngv, bieqc biauv mingh buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv. Mienh muoz-doic, naaiv dongh mbuo horpc zuqc zuotc. Naaiv se zien leiz, naaiv se zien Giduc, naaiv se zien Christmas nyei eix leiz. Se Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen weic bun mbuo lungh ndiev mienh baaix nyei wuov dauh Ziouv, wuov dauh gu'nguaaz, wuov dauh Njoux Ziouv se naaiv dauh Yesu Giduc. Mbuo horpc zuqc baaix nyei se naaiv dauh gu'nguaaz, dongh njoux lungh ndiev mienh nyei wuov dauh fu'jueiv, dongh cing-nzengc nyei maiv maaih zuiz nyei fu'jueiv. Maiv zeiz Maa^li^yaa zungv benx baamh mienh, Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo baaix nyei se dongh Giduc, maiv zeiz baamh mienh. Helotv ninh maiv zeiz oix daaih baaix Ziouv Giduc. Ninh hnamv oix hiuv duqv Yesu cuotv seix yiem haaix, liuz ninh oix daaih daix, zeiz nyei fai? Se gorngv ninh buatc Yesu nor, ninh daix guangc aqv. Ninh hungh hatc maaz, weic zuqc ninh zoux hungh. Ninh oix daix Ziouv Yesu, ninh maiv oix bun Yesu duqv zoux hungh, gunv ninh laaic duqv Yesu haih caangv ninh jaa-dingh. Zien-zien ninh maiv hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Yesu maaih qaqv maaih hatc maaz ndongc haaix ninh maiv hiuv. Ninh laaic duqv ninh gunv jienv nyei guoqv ninh hlo jiex, maiv maaih haaix dauh gorx-hlox ninh. Mv baac ninh maiv zeiz maaih hnyouv oix baaix Ziouv Giduc. Ninh nduov njaaux leiz nyei domh fin-saeng hnangv. Mienh muoz-doic aac, Christmas benx dongh mbuo oix zuqc baaix Giduc. Zien baaix ninh maiv zeiz hnangv Helotv jaav nyei baaix. Nzuih gorngv oix baaix, mv baac hnyouv hnamv oix daix. Mienh muoz-doic aac, meih yiem nzuih nyiemc benx sienx Yesu nyei mienh, nyiemc gorngv meih zoux yungz daaih, nyiemc gorngv meih sienx Yesu, mv baac meih nyei hnyouv ni, meih za'gengh baaix Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv, fai meih zorqv ziex nyungc daaih an jienv meih nyei hnyouv, maiv kangv guangc, caux siou jienv caux baaix, maiv gunv benx miuc-fangx, maiv gunv benx zinh nyaanh, maiv gunv mengh dauh, maiv gunv nzueic nyei jauv, ceng-hlo nyei jauv, biauv zaangc, zinh nyaanh nyei jauv, yiem meih nyei hnyouv, meih zanc-zanc hnamv, zanc-zanc baaix, maiv maaih ziangh hoc lorz Tin-Hungh, maiv maaih ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac, maiv maaih ziangh hoc doqc Ging-Sou, daux gaux, lorz Tin-Hungh zoux leiz-baaix. Naaic se meih hnangv Helotv nor, yiem nzuih nyiemc gorngv oix baaix Yesu, mv baac meih nyei hnyouv buangv nzengc ziex nyungc, dongh gauh longc jienv Ziouv Yesu Giduc. Meih nyei hnyouv caux Helotv nyei hnyouv se dongh wuov, se fih hnangv nyei. Maiv gunv mbuo maiv duqv daix, maaih hnyouv oix daix Yesu, mv baac se gorngv mbuo zorqv ganh nyungc daaih maaih jaax-zinh gauh jaaix Ziouv Yesu Giduc, yiem Yesu cuotv seix nyei zipv nor, beiv hnangv mbuo daaih daix Ziouv Yesu aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv, tov Ziouv tengx meih caux yie, bun mbuo za'gengh nzieqc nzingx hnyouv nyei oix baaix Ziouv Yesu. Maiv maaih haaix nyungc gauh longc jienv yiem mbuo nyei maengc cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc hnangv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih. Ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv, meih oix zuqc zorqv guangc nqoi, guangc nzengc, cuotv liuz naaiv dauh gu'nguaaz, cuotv liuz Ziouv Yesu hnangv, dongh oix zuqc an jienv meih nyei hnyouv bun meih baaix. Naaiv deix njaaux leiz fai dong bung daaih nyei domh fin-saeng, ninh mbuo daaih Ye^lu^saa^lem, Mbetc^le^hem, buatc Ziouv Yesu liuz, ninh mbuo gueic njiec baaix. Ninh mbuo maiv baaix baamh mienh, maiv baaix Maa^li^yaa. Ninh mbuo mangc dingc Yesu baaix. Da'faam, maiv daan baaix hnangv. Ging-Sou gorngv, ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih, fongc horc bun ninh, maaih jiem caux i nyungc ndaang nyei ndiangx-zung, heuc mu^yor caux faan^gen^sen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fongc horc benx domh fin-saeng mbenc daaih fongc horc, maaih jiem, mu^yor caux faan^gen^sen. Maiv maaih ziangh hoc gorngv gauh muonc naaiv taux naaiv deix i buo nyungc nyei eix leiz. Mv baac naaiv se hnangv jangx mbenc ziangx Yesu oix siouc kouv weic zuiz-mienh nyei jauv. Weic naaiv ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv oix bun mbuo hnamv taux hnangv haaix nor maaih ziangh hoc fongc horc, koi mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh, fongc horc mbuo nyei hnyouv, fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, fai fongc horc dongh mbuo maaih nyei ga'naaiv weic Tin-Hungh nyei gong, weic Tin-Hungh longc, jiem zinh nyaanh dongh maaih haaix nyungc. Weic naaiv Yesu cuotv seix zipv fai Christmas congx benx ziangh hoc dongh mbuo longc mbuo maaih nyei zinh nyaanh fai mbuo longc bun cuotv bun mienh, fongc horc korv-lienh mienh, tengx mienh, tengx fu'jueiv fai tengx haaix nyungc yietc duqv. Mbuo cingx daaih buatc Yesu cuotv seix zipv fai Christmas nyei ziangh hoc, fu'jueiv a'hneiv weic haaix diuc maaih sienx Ziouv nyei mienh hnamv Tin-Hungh fongc horc ziex nyungc weic bun kouv nyei mienh, ndortv naanc nyei mienh. Mienh muoz-doic, ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv fai Christmas oix bun mbuo hnamv mangc gaax, ih hnyangx mbuo hnamv haih fongc horc haaix nyungc bun Tin-Hungh duqv, dongh mbuo haih zoux duqv nyei, dongh mbuo maaih haih tengx duqv ganh dauh nyei, mbuo hnamv mangc gaax dongh benx fongc horc nyei hnyangx. Weic zuqc ziangh hoc nor mbuo aengx mingh siepv den aengx nqa'haav laaic. Laengz zingh Tin-Hungh maiv daan hnangv naaic. Setv mueiz naaiv deix domh fin-saeng ninh mbuo hnangv haaix nor? Ging-Sou gorngv yiem 12 yiemc, Tin-Hungh mbeix mbeix mbuox ninh mbuo wuov deix domh fin-saeng maiv dungx nzuonx Helotv wuov, ninh mbuo ziouc yangh ganh diuh jauv nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung. Maiv nzuonx loz-jauv, yangh ganh diuh jauv nzuonx. Weic zuqc loz-jauv hoic zuqc ninh mbuo nyei maengc. Loz-jauv zoux bun ninh mbuo haih bun Ziouv Yesu zuqc siouc kouv, bun Yesu zuqc daic. Se gorngv ninh mbuo nzuonx mingh, Helotv zaah naaic, ninh mbuo maiv haih fungc zoux, oix zuqc mbuox Helotv, Helotv ziouc haih zimh lorz buatc Yesu daix Ziouv Yesu. Ninh mbuo yangh siang-jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Christmas nyei yiem ih hnyangx naaiv oix bun meih tiuv siang-jauv, oix tiuv siang-maengc, tiuv yangh nyei jauv. Se gorngv meih maiv gaengh sienx Yesu nor, mienh muoz-doic aac, yiem ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv Christmas oix bun meih tiuv yangh siang-jauv, maiv dungx yangh loz-jauv. Tiuv siang-jauv nzuonx weic zuqc naaic se maaih maengc nyei jauv. Siang-jauv dongh gan Yesu naaiv diuh jauv. Siang-jauv se dongh Tin-Hungh mbox mbeix mbuox wuov diuh jauv. Siang-jauv se dongh Tin-Hungh bun mbuo mingh njien-youh orn-lorqc nyei wuov diuh jauv, maiv zeiz loz-jauv. Weic zuqc loz-jauv se mingh Helotv wuov bung jauv. Loz-jauv se mingh lorz daic wuov bung jauv. Helotv dongh nanv jienv nzuqc ndaauv, nanv jienv cang, nanv jienv hatc maaz, oix daix oix hoic naaiv dauh gu'nguaaz. Naaiv se loz-jauv. Mienh muoz-doic aac, ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv Christmas oix benx dongh mbuo maaih yietc liuz nyei ziangh maengc, tiuv maengc, tiuv jauv, tiuv siang-jauv, yangh siang-jauv, yangh siang-sienx nyei jauv. Dongh maiv gaengh sienx nyei mienh muoz, naaiv hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv oix bun meih tiuv meih sienx nyei jauv, bun meih daaih lorz Tin-Hungh. Dongh Tin-Hungh mbuox mbeix mbuox meih, Tin-Hungh bun meih hiuv duqv nyei kuv fienx, naaiv se zien Christmas nyei eix leiz. Naaiv se dongh bun meih duqv njoux nyei wuov diuh jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei ih hnyangx nyei Christmas benx maaih lamh hnamv nyei Christmas, benx dongh mbuo duqv buatc zien eix leiz nyei Christmas, dongh mbuo duqv baaix zien Christmas nyei Ziouv, dongh mbuo duqv fongc horc mbuo nyei maengc bun Yesu fai bun Tin-Hungh, dongh bun mbuo duqv goiv yienc mbuo nyei maengc muangx Tin-Hungh nyei waac, tiuv mbuo sienx nyei jauv daaih lorz Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, yangh Tin-Hungh naaiv diuh jauv dongh yietc liuz njien-youh orn-lorqc wuov diuh jauv, dongh maaih maengc wuov diuh jauv, maiv dungx yangh loz-jauv weic zuqc mbuo nyei loz-jauv loz-maengc bun mbuo mingh zuqc daix nyei dorngx, bun mbuo mingh ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh cingx daaih bun Yesu cuotv seix weic tengx lungh ndiev mienh haaix dauh duqv haiz, duqv muangx, duqv zipv Yesu benx Njoux Ziouv, ziouc maaih yietc liuz nyei maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo naaiv hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv, naaiv hnyangx nyei Christmas, 2024, maiv zeiz benx Yiutai Mienh nyei hungh cuotv seix hnangv. Yesu cuotv seix maiv zeiz weic Yiutai Mienh hnangv. Mv baac naaiv hnyangx nyei Christmas se Giduc cuotv seix weic meih caux yie, weic mbuo Iu-Mienh, bun meih caux yie duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv meih oix zuqc daaih lorz ninh, meih oix zuqc daaih baaix ninh, meih oix zuqc daaih fongc horc meih nyei maengc bun ninh, meih oix zuqc daaih sienx kaux ninh, meih oix zuqc tiuv meih sienx nyei jauv, guangc loz-maengc loz-jauv, daaih sienx ninh kaux ninh, dongh ziangh jienv nyei wuov diuh jauv, yietc liuz maaih ziangh maengc wuov diuh jauv, dongh Tin-Hungh mbuox meih yiem ih hnoi naaiv. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo. Tov Ziouv tengx dauh dauh mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun ih hnyangx nyei Christmas maaih eix leiz bun mbuo nyei maengc. Tov tengx mbuo yangh naaiv diuh jauv duqv buatc, duqv seix zien Christmas nyei eix leiz yiem mbuo nyei maengc oc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih nyei hnamv, meih nyei en, dongh bun Ziouv Yesu cuotv seix naaiv baamh gen, weic bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh orn-lorqc, weic zuqc Ziouv Yesu Giduc cuotv seix. Ziouv aac, ih hnoi tov Ziouv korv-lienh muangx Ziouv nyei kuv fienx nyei naaiv deix mienh muoz-doic. Yie lengc jeiv daux gaux weic dauh dauh mienh muoz-doic ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo za'gengh duqv buatc Ziouv Yesu, duqv sienx kaux meih. Yiem naaiv hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv, bun ninh mbuo njien-youh orn-lorqc, yaac duqv Tin-Hungh zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic. Laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh meih nyei en. Tov Ziouv ceix fuqv bun taux dauh dauh mienh muoz-doic. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv orqc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic baengh orn yiem Ziouv Yesu Giduc cuotv seix nyei hnoi oc. Merry Christmas. Dongh cor maiv maaih gorx cing-nzengc nyei oc lorqc, yaac mv gaengh wuic. zuiz jiex la'wuov hlaax naamh o, nyienx o. Tin-Hungh weih fangx zuqc mouz jeiv noic o, baamh mienh yaac hiuv la'wuov sienh tin o, hungh o. Ziouv ganh weih ceix zeiz Singx Lingh njiec la'wuov cing-nzengc nyouh la'nyienx maaih dorh la'wuov kuaaiv tin-cai maiv hinc naaic mbuo cing-nzengc nyouh o, yaac jouh la'meih maaih naamh zaih la'wuov kuaaiv cing-nzengc nyouh nyienx suotv yietv nyei jouh o, miuc-zeiz la'yaac maaih gaengh taan jiex o, waac o. Hnangv haaix haih maaih nqoi kuaaiv nyei zaih la'wuov tin-cai koiv-kouv la'wuov mbuo zien la'nyinh o. Yaac zeiz maiv baac nyienx naamh kuaaiv nyei zaih la'wuov binc zeiv Tin-Hungh ceix fuqv o bun o. Kuaaiv naamh binc zeiv Yesu nyei Ziouv la'wuov njiec baamh cuotv seix o, njoux nyienx o, maanc o. Tin-Hungh weih singx dorn zoih tin nyei guoqv la'wuov njiec taux baamh gen siouc kouv la'wuov koiv o. Haaix nyanc weih duqv tingx oix goiv nyei eix la'wuov nzoih juangc la'wuov Tin-Hungh kuv louc fiou. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.